Terre Rouge-Verdun. Si pa ti ena Terre Rouge-Verdun, be kisannla ti pou al dan Côte d'Or laba, dir mwa? Mo fier, Ahmed Bachoo inn travay aras-pie. Nou'nn fer sime Terre Rouge-Verdun dan 19 mwa. Zot dan sink bann ane, zot pa'nn resi repar 200 met lari. Me selman, zot al koup riban ankor laba osi, hein? Met plak tou, met tou zot nom dan plak. 94 milion dan stad George V, enn lamor. Konpran lanze sa eleksion la. Mo le ou konpran sa lanze la. Li pa enn kestion nou pou tir enn gouvernman, nou pou sanze, nou pou remet enn lot gouvernman, nou remet Ramgoolam, non. Bizin enn nouvo gouvernman ki pratik seki li'nn dir, la riptir. Enn nouvo kontra sosial ar ou. La riptir vedir pa pou kapav tous par isi, tous par laba, kontigne kouma avan. Si nou fer sa, ou pou res parey. Mizer pou res mizer, pov pou res pov, ris pou res ris. Mwa ena lintansion kas sistem la. Ki pe gagn so lavi trankilman dan Dubai. Li laba pandan mo krwar plis ki 10 an, ek so fami, so ti garson, so madam. Deport li san rezon, parski bann minis isi pe anmerde ek li. Mo krwar li'nn avoy enn let Madam Hanoomanjee, parski mansionn so nom dan parlman. Ou realize ki sa vedir? Enn gouvernman morisien ki sipoze bizin protez bann Morisien. Enn gouvernman morisien dimann enn Eta etranze aret enn Morisien, deport li, anpes li gagn so lavi Dubai, parski li pe kritik gouvernman. Pa pou fini koumsa sa, hein? Mwa osi mo konn dimoun dan Dubai.